ṣṣeḥḥa, ha? Ihi ṣṣeḥḥa zzit, ḥif iman-ik, ha? Ihi ṣṣeḥḥa. Ay ternu, ay ternu cwiya. Ay ternu. Nda ttasen-d aɣrum s zzit, ddem. D aẓidan a baba. Zzit a yelli, ur d-tusi ara mebla leɛtab. Am akken necrew merriɣet. Nettat i d učči n lejdud-nneɣ. Wid ras lmal-nsen. Tettak ṣṣeḥḥa i bunadem. Yernu tekkes kra n lehlak i yellan. Ɣef waya qqaren ṣṣeḥḥa n tzemmurt. Ih a yelli, tazemmurt tettimɣur di leɛmer. Izemran-agi akk tettwaliḍ, taneggarut tesɛa sebɛa leqrun. D agerruj i ǧǧan imezwura. Ɣef waya, ilaq ad nesbibber fell-asent, akken azemmur ur yettruḥ ara si tɣaltin-nneɣ. A baba, amek i d-yettak aɛeqqa yettuɣal d zzit? Ad m-d-mleɣ amek. Ihi ḥess-iyi-d. Di lawan n tegrest, isemmiḍen d ikefran, d ugris ikkaten. Ittas-d lawan n unejmuɛ n lɣella. Ɣas akken qerriḥ usemmiḍ, tegres lqaɛa, imdanen ur d-lhan ara. Lhan-d kan d wamek ara d-awin lɣella-nsen. Akka i d ccan n uzemmur. At zik xeddmen-as tafaska, tafaska n uzemmur, anida imdanen akk ferḥen imi tṣab lɣella. Imi zzit tesɛa lqima meqqren, d učči-nsen, d ras lmal-nsen. Azemmur d win i yellan mucaɛen di tmura n umagrakal. Taciṭa n uzemmur tezmel, talwit, tarnawt, tazmert d takeddit. Tura nekkni aql-aɣ d aneqqaḍ. Ad aɣ-iɛawen Ṛebbi, tura nekkni ma yeqwa uzemmur, d nettawi timɛawen ad aɣ-iɛawnen, ma yeqwa akken uzemmur, d nettawi wa aɣ-iɛawnen. Aql-aɣ d nxeddem kan ayen umi nezmer. Amezwaru da izegwin illa, win da izegwin, xaṭer aɣ azemmur, ma ur d-iɣi ara ɛelqa, mačči d lqeḍ i yeṭṭfen, d amezwaru. Zdat. Ruḥ. Tfayqeḍ, jbed. Di lawan n ucraw, sexdamen ttawil n umextaf. Akken ula d amextaf s timmad-is ittwakkes-d seg uḥeccad. Ttextirin-t-id d isegmi ɣezzifen i iqeɛden. Tteqqden-t s tmes, lemmen-t akken ad iṭṭef iman-is ur iɛewwej ara. Aql-aɣ tura netthegga amextaf. Ahi nettekkes seg uḥeccad. Ilaq aḥeccad. Mačči, ilaq aḥeccad amextaf yelhan. Ilaq ad igzem si le mois d'octobre arma le mois de décembre. Winna qqaren-as ṣṣeḥḥa n wesɣar. Aman akk ṣubben, la sève akk tṣubb ar lqaɛa. Alors tura aql-aɣ ahi ttekkseɣ. Ad awḍeɣ ukessar-agi ad ssaɛdiɣ irkelli. Ma yeɛwej ad ccayeɣ times, ad sreɣ tizigi. Ma iṣeggem, ad ǧǧeɣ ad iqqar, ad t-nejreɣ. Ata tura amextaf-agi, nekkes-it-id deg uḥeccad-agi. Tura Tura, ad s-nekkes akk ccḍeb-agi, ines akkagi. Atah. Ad s-nekkes akk ccḍeb-agi. Ad niḥu le maximum, yeɛni ad t-nesseɣzef. Yexdem 2 mètres 50, yella win yexdem 3 mètres, yella win yexdem 1 mètre 50. Tura magi, ata à peu près waḥed 2 mètres 50 à peu près yesɛu. Alors tura, amextaf-agi, kkseɣ-as aqerruy-agi, wagi axaṭer izad, meqqer. Tura ad t-gezmeɣ i ukac-agi-ines. Akac-agi, xedmeɣ-as-d sik uqbel akkenni ad t-nejreɣ, axaṭer ildi, ildi ukac-agi-ines. Tura amek ad t-xedmeɣ sik akkagi, yuɣal cwiṭ ar daxel. Tura, han meqqer daɣen ukac-agi, ad as-sneqseɣ atah. Ad as-sneqseɣ akkagi. Nxeddem-iten, cwiya, nekkni tamurt-nneɣ, tamurt-nneɣ elle est accidentée. Ur tezmir ad d-tekcem tmacint, ur tezmir ad d-tekcem wacemma ar daxel. Alors nxeddem lecɣal-agi n wesɣar, nxeddem-iten i yiman-nneɣ. Ad nruḥ ar lɣaba, ad negzem afus i tqabact, ad negzem afus i ugerzim, ad negzem imextafen. Nenǧer-iten i yiman-nneɣ. Nenǧer-iten i yiman-nneɣ, akka i tt-id-nufa ǧǧan-tt-id imezwura, nekkni netbeɛ-tt akkagi. Atah, dagi, atah, akkagi, atah, atah. D acu dagi? Amextaf, kennun-d s-yes tiseḍwa i ibeɛden. Akken daɣen, zeggwin-d s-yes iɛeqqayen n uzemmur. Azemmur ittwalqaḍ aɛeqqa ɣer gma-s, ittnejmaɛ di lḥilat timeẓyanin, syin ɣer uqecwal, akken ad t-ssiwḍen ɣer tesyar. Ula d aqecwal daɣen ittwaxdem s isegman irqaqen n uḥeccad. Illa daɣen igad i t-ixeddmen ama s udelles, ama s uɣanim, akken ad yexfif. Nekkini ṣṣbeḥ zik i ṭṭlam umi d-tteffɣeɣ. Qqaren-iyi-d d asemmiḍ, nniɣ-as asemmiḍ ulac s imɣaren. Lxir, lbaraka. Lxir, a Sliman, wala? 120,000 irgazen. 120,000, ḥaǧa yelhan. Ɛla kulli ḥal, ur d-qqareɣ ara ɣlay, xaṭer lḥerfa-agi, acu mazal txedmeḍ. Aqerb yella win taḍsa. Ɣlay, ɣlay, ɣlay winna. Aqerb ama 200,000 ma ffɣeɣ. Ad ẓreḍ leɛtab-is ur yesɛi ara lḥedd akk. 120 i d-tenniḍ? 120. Yella, dayen, dayen, nesteqneɛ nekkni, ayen i d-tefkiḍ baraka. Ṣaḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tisyar neɣ lemɛansrat mxallafent. Llant tid yellan d timensayin, llant tid yellan d tatrarin. Imdanen ɣer tazwara ttḥerriren iɛricen. Iɛricen d imukan i yettrusu uzemmur di leɛḍil akken ad yeẓd. Akken ad tili zzit ilhan, menyif azemmur ad yeẓd meqbel 72 sswayeɛ seg ucraw-ines. Acku ma yella iɛeṭṭel, ad isseḍ s irekku. Tura lemɛansrat-agi traditionnelles i d-iqqimen, normalement ad nḥader fell-asent, ad ten-zikken i lǧil ajdid ad d-yasen, bac ad neṭṭef les traditions, lemɛansrat-nneɣ traditionnelles, bac ad tent-id-neǧǧ lǧedd u lǧeld-nneɣ, bac ur ttdisparint ara, bac ad d-iqqim wayen i xedmen lejdud-nneɣ. Imawlan n tessirt ttawin-d azemmur seg Iɛricen, azal n ṛṛemya i yal tuẓḍa. Ṛṛemya llan deg-s tesɛa n iqecwalen, netta ittekkes amur wis 10 i yiman-is. Akken llan ttekksen kan zzit, neɣ wiyaḍ d lexlaṣ s wedrim ɣef yal ṛṛemya neɣ aqenṭar. Dagi, justement, llan ikelyanen qui préfèrent l'huile traditionnelle-agi, ayɣer? Au départ-nni ruḥen urkelli, presque ruḥen urkelli à l'industriel-agi, yuɣal tura ad d-ttuɣalen urkelli, parce que zzit dagi tesɛa lbenna aṭas, aṭas. U zid mxalafent iɣella daɣen, tella iɣella ideg i yella uzemmur yettarew, yettak-d zzit mliḥ, llant iɣellat ideg yettxaṣṣa ciṭṭaḥ. Am useggas-agi, par exemple, ixuṣṣ cwiṭ n waman, mais rien n'empêche quand même, dagi yeffeɣ à peu près 42, au départ-agi kan, au départ-agi yeffeɣ 42 litres i ṛṛemya, c'est-à-dire dans l'équivalent de 18, 19 i uqenṭar. Ar zdat, akka cwiya, akka 10 yam, akka tsawent, 15 n yum, ad yeffeɣ mieux, axaṭer ayɣer? Azemmur-nni ad yerkem. Ad yerkem, ad t-yeffeɣ umureǧ, ad d-teqqim kan zzit-nni deg-s. Azemmur ittuɣal deg ufrac gar iɣuraf i yeddawaren fell-as akken ad yeẓd, ad yuɣal d aṛbus. Aṛbus ittuɣal di tesnatin i yettrusun ta ɣef tayeḍ di teẓmit tamsawant. S waman irɣan i d-ḥemmun di tessirt, smarayen-ten ɣef tesnatin i tteẓmen akken ad brunt i s kra n zzit i yejmeɛ uɛerbuz. Tettmiri-d seg-sent zzit d umureǧ. Amureǧ ittruḥu weḥd-s, zzit tettruḥu ɣer teḥḍunin akken syin ad tenḥel seg ubaliɣ. Akken daɣen tella zzit urkin waman neɣ zzit uɣaref, d tin ittwakksen seg gar iɣuraf meqbel ad tt-nnalen waman. Tikkelt tamezwarut, Srusun azemmur i d-ttawin si Xyawi deg Iɛricen. Une fois kfan-d azemmur-nsen, di lweqt n yiẓid, nekni s ixeddamen, ad nruḥ ad d-nawi azemmur. Ad d-nawi 9 tesnatin. 9 tesnatin-nni ad tent-nḍegger s afrac. Mi d-nekfa 9 tesnatin-nni, syenna ad nserreḥ i yiɣuraf ad iḥul. Ad yeẓẓu uzemmur-nni alamma yuɣal d abelɣu. Ayen i d-iggarin di tesnatin, ittuɣal d legric neɣ amegruc. D win i sserɣayen di tkuzinin n tesyar akken ad seḥmun aman. Iɣed i d-iggarin ssufuɣen-d seg-s taqeṭṭart, irennun i ubaliɣ akken ad ssufɣen seg-s ṣṣabun. Nxeddem zzit am nekni, am lemɛinṣrat nniḍen. Neẓẓad azemmur de façon traditionnelle. Zzyada i nesɛa ɣef tiyiḍ nniḍen, c'est que nxeddem mi nfuk azemmur, nxeddem ṣṣabun. Ṣṣabun-agi nxeddem-it s zzit yakk d umurej neɣ abaliɣ. Donc dagi, abrid amezwaru, zzit-nni neɣ d umurej-nni, ilaq-as taqeṭṭart. Acimi neqqar taqeṭṭart? Isem-is chimique, tqeṭṭart-nni, c'est de la potasse. La potasse-agi, at zik xeddmen-tt, ttekksen-tt-id i la cendre. Ad ṭṭfen irij, ad s-xedmen aman yerɣan, ad d-iɛeddi deg yirij-nni, ad d-yirid, mi ara d-ffɣen waman-nni, d tinna i yettuɣalen d la potasse. La potasse mi ara tt-tesxelṭeḍ akked zzit, akked umurej, yetteffeɣ-d ṣṣabun. Taddart-agi, la spécialité-ines, justement, d lxedma n ṣṣabun traditionnel, s zzit, ḥaca taqeṭṭart yakk d zzit. Tura newweḍ-d, newwi-d iɣed-nni di lemɛinṣra, newweḍ, newwi-t-id ad nexdem yis taqeṭṭart. I wakken ad nexdem taqeṭṭart, ad nessexdem yiwen useksut, neččur-it d iɣed-nni, aseksut-nni yefla s wadda, u ad s-nesmir aman yerɣan s ufella. Aman-nni ad d-ɛeddin, ad ssirden iɣed-nni, ad d-uɣalen ad d-ffɣen ar ṣṣḍel. Aman-nni mi d-wwḍen ar ṣṣḍel, d win umi neqqar taqeṭṭart. S trumit, isem chimique-ines, c'est de la potasse. S la potasse-nni ara nessexleḍ ar zzit d ubaliɣ, i wakken ad d-nessufeɣ ṣṣabun yesɛan abaliɣ. Ma d zzit weḥd-s, ad d-iffeɣ d ṣṣabun mebla abaliɣ, d acebḥan. Mi nfuk ayen i iɛeddan d akessar, taqeṭṭart-agi nxeddem yis ṣṣabun, ad d-yeggri yiɣed yurad, ɛeddan fell-as deg-s waman, ṣafi yurad. Iɣed-agi mačči d aḍeggar i yettuḍeggar, yettwaxdam, c'est un insecticide. Yettwaxdam tibḥirin, surtout ama d lebṣel, ama d lbaṭaṭa, mi zerɛen neɣ ẓẓan, ad s-rnun wagi sufella, abeɛɛuc anda yella ad yemmet. Si zik d wagi i ssexdamen, insecticide naturel. Mačči d aḍeggar i yettuḍeggar. i wakken ad d-yeffeɣ uqaleb-is yeqqur. Ad d-nerwi la soude i ilaqen ar daxel n waman. Ad tt-nesmir, mais attention, ilaq bnadem ad iḥader ɣef yiman-is. Ddwa-agi, wagi d-yerwin akkagi, yuɛer. Ilaq takmamt akked les gants, i wakken anda yenɣel, neɣ mac, yuɛer. Mi ara nerwi la soude d waman, ad tali lḥamu-ines ḥalamma d 70, 80 les degrés. I wakken ad t-nessexdem i ṣṣabun, ilaq ad d-iṣubb ḥalamma gar 30 d 35 les degrés. Ṣafi, tura nerwi-t-id, ilaq ad t-nerr rrif, akken ad d-yismiḍ, u ad d-nuɣal ar ɣur-s ticki. Wagi d ṣṣabun-nni i nexdem iḍelli. Yeqqim 24 ssaɛa ad ikkussem, meḥsub ad yeqqar ciṭuḥ, wakken kan ara yili wamek ad t-id-negzem. Tura ilaq ad yegzem am akken nezmer ad t-id-nexdem akka d ameqqran, akken nezmer ad yili mkul yiwen di lmul weḥd-s. Tura wagi ad yekkes mazal ur yewjid ara. Mkul aqaleb ad yeqqim ur yettenṭaḍ ara d gma-s, ad mbaɛaden, akken ad ten-yewwet ubeḥri, u yesɛa le délai n ccher minimum i wakken ad tizmireḍ ad tessirdeḍ deg-s. Ṣafi, tura ad ten-negzem akk d imerṣunen, ad ten-nerr ar tkajutin-agi, ad ten-neǧǧ ccher ur nxeddem ara, ur nessirid ara yis, axaṭer ccher-agi mazal la soude-nni txeddem, ma yeggra-d kra deg-s mazal ad tettarra zzit d ṣṣabun. Neɣ ma ulac, ma nexdem-it, ma neɛreḍ ad nessired yis tura, neɣ uqbel ccher, ad yili, ad yečč aglim n bnadem. Azemmur d win isɛan lfayda seg usɣar-is alamma d tisigar-is. Ɣef waya i ilaq useḥbiber ɣef useklu-agi. Di yal tama di tmura n umagrakal, tamguri n zzit uzemmur d tin i yettimɣuren, d tin i yesɛan afud. Am akken ad tettwalim, Allah ibarek, on est entouré d azemmur yerkul, u y a pas de pesticides, ni de produits chimiques, ni rien du tout. Azemmur-agi, ukan as-nerr azal, tura aql-aɣ nxeddem la prestation service, ttawin-aɣ-d akk lɣaci, neẓẓad-asen. Lameɛna, bac ad nexdem zzit yelhan, qui répond, on est obligé nettawi-d azemmur ansi yebɛed lḥal, axaṭer ttekksen-t-id d ajdid, neẓẓad-it d ajdid. Lameɛna, malheureusement, les conditions deg nxeddem la prestation service weɛren cwiya. Ifellaḥen ttawin-d azemmur yesṭrini di lexlawi, ttawin-t s ixxamen daɣen irennu yettṭrini, ttawin-t-id ar lmaɛṣra daɣen ad yernu nnuba-s. Lameɛna ufan ad nbeddel akk la technique-agi n lxedma. D'ailleurs, tura nekkni nezzaǧaw zzit bac ad nproduit zzit, le taux d'acidité bas qui répond aux normes, on est obligé nettawi-d azemmur yettdépassi ara 48, 70, 72 heures maximum. Alors, même nexdem charpente métallique dagini, bac ikamyun xas d ageffur, xas ur nḥebbes ara. Ilaq ad yaweḍ ukamyun, c'est une chaîne, ur nḥebbes ara 24 sur 24, deux chaînes i nesɛa. Ilaq azemmur ad yaweḍ, ad yers, ad yettɛeddi, akamyun deffir wayeḍ ad leḥḥun, bac c'est une course contre la montre. Mais fermenté, yuli le taux d'acidité, ma nwak tiɛen fell-ak. Bon, dagi, pour la vente locale yettnuzu, mais la valeur, lqima ur yesɛi ara. Alors, bac zzit-agi ad s-nefk azal, ilaq yakk ifellaḥen-agi ad ilin, ad tban lxedma-agi nxeddem. Sinon, ur nettizmir ara nruḥ ar zdat. Ad yeddichargi, nxeddem la course contre la montre. Les deux chaînes, ileḥḥu-t, Umbeɛd dinna ma yella d-teffeɣ zzit. Alors nxeddem kullec sous vide. Directement ad iruḥ à les silos de stockage, à le dépôt avec des stabilisateurs de température. Sinon, décanter toujours le dépôt pour enlever les fonds. Xaṭer zzit ki k-yewwet filtré, tṣfu toujours un fond. Sinna nettadam-d chaque lot, ad s-nexdem l'analyse, umbeɛd nxeddem les coupages des huiles, pour faire, en ce qui concerne le goût, les couleurs et tout. Mi ncontrôler le taux d'acidité-ines, ad nwali conforme, nxeddem la vente et la distribution syagi. Kullec, nxeddem la distribution avec un distributeur automatique dans des silos isothermiques. Bac la lumière, ni l'oxygène, l'air, ur ikeččem ar daxel zzit. C'est un circuit, kullec fermé. Voilà, nxeddem la distribution directe à la consommation. Tura, lḥemdullah, aql-aɣ nessaweḍ quand même nexdem un petit développement di la filière-agi. Aql-aɣ nexdem des dépôts, nexdem des silos isothermiques avec des stabilisateurs de température, bac ad nexdem zzit qui répond aux normes. Nessaweḍ ad nexdem une mise en bouteille. On a étudié l'étiquetage, ugad nbeddel acḥal iberdan. Tura nekkni iswi-nneɣ, zzit-agi-nneɣ mačči kan ad teqqim dagi gar-aneɣ, ufan ad tettwassen. Tura mačči lḥaǧa ma tettwassen dagi, s-nini han tewweḍ. Ufan ad tili tettwassen, ad tenz akka, tettnuzu akk zzit leǧnas nniḍen. U twalam avec la crise, mačči d lpitrul tura i s-yecna lmelmi, ilaq tura nuɣal, on peut le considérer, c'est le pétrole de l'avenir. Zzit, lqima-s meqqret, d ayen i ilaqen akken imdanen d ddulat ad rren ddehn-nsen ɣer ugerruj-agi.